Phung kaham jotono tei haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Phung aisiri siri bachakha hwnkhe no yakung tola yakorai kwrwi da tamswk sa, saisi manliya bwle ang bo tangwi amtwi khe sa. Doctor naijakna hwnma bo thangsi maya kho. Tabuk phung ai khe no eko nokni samung khunani, songnani tei tamsa o watwi bo tei thaklangliya. Haino kisa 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 phano waisi tongnai bo. Tei tamba sati hungwi no ma husinai na ble. Ani yak bo yak yasi ta tamjani wngkha norokno phunukgana ang. Aboni bagwi ang twi se phwnang manliya, twi phwnang khe abo teibo bari o ta. Hinkhe tabuk gloves rok thubui se manwi rok ma husio. Hwnkhe tabuk obo subaikha hwnkhe se mamui songnani o watwi se. Kwcharok omo, omo kumo khe songphuru grater bai grate khaijak tani yasi o su. Tei obo hwnkhe tamjani phuli phaikha twi belai nangma bagwi ja saimaliya. Tamjani wngbaikha yakrok. Tini khe ang hamni favorite mui song tongo derso tei a mui. Hwnkhe derso mui o hwnkha hwnkhe ang banta ri thokjago tei banta riya hwnkhe swtwi borbok. Tini khe swtwi borbok rwui songsinai ta. Hwnkhe ham khe thokjak sugo. Derso mankhe bo tei kunu nangya, ang baino gwlwk gwlwk mai laijago. Chwraini simi bo obono thokjago, tabuk chwraino teibo kwlwi phuru ta, aphuru bo thokjago. Yang kangrong baja, beson bai ordek, beson ya bai ordek. Phung kaham jotono, watwi tabuk le thakgrakha, haiphano phaiphano tini to 12 tarik. 12 tarikni vlog obo. Hwnkhe amani barini sosa munkha do, hwnkhe bo chana muchungjago mwkhwi. Mwkhwini bagwi ready, yang khe narikra. Ang songnai tabuk mwkhwi. Norok nai tongdi, bahai khe song ang, tei norok khe bahai khe song, comment khai sabai do. Puilano tejpata bai mosok kwthwi. Ang pore khe ang korinai. Pas phuron rinai. Mon tekse yogwi nagana ta. Pas phuron bo rikha. Tabuk sosa rwbai sinai. Thogo ri rwkha sosa no bo. Tabuk bono kaham khe muphungjani. Som kisa rwnai tabuk. Kholobwi risinai. Motomwi phaikha, motomwi. Sosa bahai motomjak sugo ang. Bini bwtwino phwran gana swkang. Omo khe awan hulnai. Ang awan wngkon siri sinai. Tamswk abono mai chikon khasa mairungni. Tei o motom wngnani. O twi rwnai. Twi bai o narikrani bwtwi mix khai rwkha ang. Wow. Ang swtwi siriya oro. O hor wathok rwmani bagwi kormo wng thangkha. Swtwi aboni bagwi rwliya ta. Mo kutuk kha hwnkhe ang oro awan se risinai. Tabuk awan risinai. Kutugwi tongkha. Kwtwi kaham risinai. Norok chini rwna muchung khe chini phano rwimano, ang ro chini kwrwi kwtwi kaham se. Narikra rikha, ang dry fruits rok se kwrwi, raisin tongo, kishmish abo rwnai. Hwnkhe last o khe ghee rwui karisinai. Saichung ba cooking video rok aswk kaham khe khaimaya, helper nango. Help khainai tongkhe se kaham khe songwi phunuk mano. But wngkha ghee rwui mix khai rwkha motomna bagwi. So ang oro khainai. Saka o narikra khorokjak khorogwi rwkha ta. Yay, munkha. Oh, phaijabakha tagle satung. Bwswk khe khatang khano nung. Ta thangsidi tei. Kathirok. Kathirok bai se. Bo thik kwrwi. Iko tala ri thangkha baba. Hwnkhe chwng tabuk yang chwrai chana hin tongkha hwnkhe ba. Kathi bai tirwi ma tongo se. Khai tongkha po. Sukno charna hinwi kathi bai soprak tongkha nari. Mairung rok khiklai rwbaikha. Mama. Nwng chana? Yak suya dangke chana hwnkhe. Ni nangkha ta. Kwrak kwrak thoknai. Haikhe tongkha de. Dekho, dekho. Obo khe horni mui, muri ghonto, a bokhorok bai songmani, tamjani gagor, a sida bokhorok hwnkhe bo wngkha jagur bokhorok hai, ang khe chaya, ang chana muchungya. Obo khe next day o narikra khurugwi tongo. Obo bo kaisa recipe no swnamwi tongo ang, obo ani ma khlai charimani agi ano. Hinkhe narikra no kwtwi kaham bai ghee kisa rwui nai yok kha ta hor rwui. Hwnkhe aboni yagulo ang obono karinai. Amani karai ekdom kosom kosom tongbaikha, ang hui rwna muchung phano ani yasi se hamya tabuk. Hwnkhe ang kaham khe hui rima kha mo tai ko tabuk. Narikra bai kwtwi kaham yok baikha, ghee bo rwjak oro. Hwnkhe lai phwranjak. Khe yang khai twi kutung. Tabuk ang oro awang rinai. Wngkha. Hai khe lai o tagwi nakha, tabuk ang obono fold khainai. Saimaliya, puila puila swnamani bwrwijakno. Iko, o bobo hai siku. O dek chikon ta. Naigena to bo hodangno. Ama obiyang kwmai thangkha. Ri rwbaikha tabuk ang obo kholobwi se rinai. Wah. Ho gaya re, ho gaya. Wow, naithokmani. Wow. Hamno charigena. Awang khata khata. Tongari kutung ang rwan. Te thok? Yummy da? Khake dekho? No. Ba, ang rwman se chatiya apho. So, tabuk hor wngkha, thusinai nahadi, khat stand kwrwi rokni gunda bomtwi khe swngjak. Sabo sabo bomtwi khe gunda swngwi thu, ano kisa comment khai sabaila. Tabuk thusinai ang wngkha. Thatha.